day in my life. Halo guys, hari ini aku bakalan bersihin depan. Jangan lupa aku beli tahu bulat. Nah, sebelum beli tahu bulat, kita harus bersihin kucing pupnya. Kita masukin ke dalam plastik ya guys, biar nggak bawa guys. Nah ini aku ngapain ya ngeliatin guys. Kayaknya dia kepo deh guys. Sekarang kita tuang dulu airnya guys, biar nggak bau pup. Nah sekarang udah bersih guys. Ini dia Crunchy, bye bye.